Hola a todos los que están viendo este video. Soy una paciente que me estoy haciendo tratar con la quiropráctica y quería contarles mi caso. Trabajo aquí en un hotel como supervisora del departamento de housekeeping y realmente estaba sufriendo por algunos meses con dolor de mi pierna derecha. El dormir incómodamente fue lo que me trajo hasta aquí, pero antes de esto traté medicina convencional y traté otro tipo de actividades que no daban resultado. Y gracias al doctor Ben ahora me siento mucho mejor. Apenas es un mes que voy con el tratamiento y ha sido para mí realmente una mejora bastante notable. Por eso quiero invitarle que usted también siga su tratamiento con el doctor Ben.